Hafan I drigolion o bell ac agos ydy'r Bracken Trust yma yn Llandrindod. A dwi wedi penderfynu taro I mewn i'r hosbis I gael dysgu mwy am y gwaith da sy'n cael ei gyflawni yma. Wel, mae hwn yn le hyfryd. Be'n union sy'n mynd ymlaen yma? Wel, cymorth da ni roi yma I bobl sy'n dioddau efo cancer. Unau rhai fan nhw'n mynd drwy'r driniaeth neu wrach wedi gorffan driniaeth ac isio mwy o help gyda ni yma. Achos da ni mor bell I ffwrdd fan hyn o bob man, dydyn. Pa fath o gymorth maen nhw'n gael yma te? Wel, maen nhw'n cael gwybodaeth yma I ddechrau, achos mae Macmillan wedi dod I fewn yma yn ddiweddar. A mae gennym ni ferch llawn amser yn gweithio yn rhoi hynny o wybodaeth iddyn nhw am beth fedra nhw I gael yn help. Wedyn beth sy'n mynd ymlaen wedyn ydy bod gennym ni therapyddion yma sydd yn rhoi gwahanol driniaethau i'r bobl I helpu nhw I ymlacio. Achos dyna di'r peth pwysicau iddyn nhw ydy medru ymlacio a mwynhau hynny fedra nhw ar ei bywydau tra maen nhw'n mynd trwy'r broses ofnadwy yma efo cemegau a bethau felly. Felly maen nhw'n mwynhau dod yma. A beth i'ch rôl chi wedyn? Wel, dwi'n yma fel dod yma I helpu ar ddi Gwener I wneud paned y de, siarad efo bobl. Da chi'n gwybod, gwneud nhw deimlo yn gyfforddus bod nhw'n dod yma, deud dipyn o hanes o beth sy'n mynd I ddigwydd wrach iddyn nhw. Ond ydych chi'n amlwg yn mwynhau, yndych chi? Ydw, wrth y modd yn gwneud beth dwi'n gwneud yma, diolch. O, mae yna ryw awyrgylch hyfryd yma, does? O, ardderchog, oes. Lot o hwyl yma, felly. Lle da eist allan a cael rhyw baned bach. Ardderchog, ie. Paned yn bwysig iawn I ni gyd, ydy. Wel, diolch am y baned a diolch am y croeso cynnes. Croeso.